Коми му. Перым Степанӧн пернапасалӧм, вӧр-валы да шонді мамлы эскысь войтырлӧн вежа му. Уна нэмся история роч мулӧн войвыв. Мича вӧр-ваӧн да ассьыныс чужан мусӧ радейтысь йӧзӧн озыр му. Оз быдӧнлы сійӧ восьтӧ ассьыс сьӧлӧмсӧ да сибӧд ас дорас. Сійӧ нюжалӧма Арктикасянь Россия шӧрӧдз уна сюрс километра вылӧ. Дзор Урал пӧлӧн паськӧдчӧма помтӧм-дортӧм веж парма. Чукыль-мукыльӧн визувтысь сӧдз юяс да ёльяс, эзысьӧн читкыралысь тыяс да вадъяс, нюръясын серӧдӧм прӧшвиа, кыаӧн востымасьысь енэж ув. Аслыспӧлӧс шемӧсмӧдана му. Помасьлытӧм воис вежсьӧ сэтшӧм жӧ помасьлытӧм лунӧн, джуджыд толаяссӧ путкыльтӧны тундраса уна рӧма быдмӧг бияс. Поводдяыс тані вежласьӧ: тӧлын буш колалӧ, тулысын лача сетӧ, гожӧмын шонді югӧрӧн малыштӧ, а арын сетӧ мортлы вӧр-ва озырлунсӧ. Комиын вӧрзьӧдлытӧм вӧръяс — ЮНЕСКО-ын видзантор. «Югыд ва» национальнӧй паркын эм пӧль-пӧчьяслӧн вежа ин — Манарага из. Маньпупунёрын сулалысь бӧлбан мыгӧра изъяс — Россиялӧн сизим дивӧ торйысь ӧти. Татшӧм вежа инъясыс сетӧны вын и бурмӧдӧны мортлысь ловсӧ. Видза корам Коми муӧ.